agus fáilte arás go Sreath Ghàidhlig Phort Rìgh me Eilean Ghàidhlig. Ha mi chótálaiste bhí arás nar cúteach nar clúasan agus sin dul ionnsachaidh chéile fód sad jólaichin Foghlam Gaelic. Is me se Gwen MacQuarrie agus dú ha na mhórga fáilte a chuúd Lynsey NicFhionnlaigh. Ha Lynsey agus me híine de bhí jólacha chéile son Gréis fór chanin agus go deire hánig sin de chéile ag an tól. Well cádas bhí bliana arás niste agus in niste sa lá hain hadís acin bhí an sás le Bun-sgoil Foghlam chiad. Lynsey, fáilte bhór chríal ors go atas? Hello, Gwen. Hello. Na bhictú chumá bhic an ise gún mi join uhéin agus Foghlam, cumar a hánig cúsa go bhí far a bhilú sa lá hain. Mór an taing. Fiche bliana, Gwen. Haparúne. Ma chraach smíthe tálaite go sin ag an thóil cáilnaigh. Chomá. Agus me Aha. Well, get nach drukig mí ar ggéaltach ach an dum firmlin. Chai ma hocail in na sléites in Eilean Sgitheanach agus chuir mi seachat mo chiad bliana scola tuamh na bearla. Ba te gopur ar inad Gaelic istíoch ag ag gnám agus an neicídíag céir fichit sa seach ba der déisial ar na chiad scolarin ag Bun-sgoil Ba seach na racin ar clasa hún sa ga mar is mama chaine agus blianachan gomasóna in sin ag Bun-sgoil agus le Thidsearan sóiríte cúteach. Chai mi nuair sin gan art school in Sreath agus bha ar na chiad dá bliana ciú ba chuspairean acin ba stéite sa Gaelic nó chain hicas sa Gaelic science agus economist dachi cúteach. Isté go an art school acal chai mi gan tól fan de chanig mi rúthéin agus dúine sóiríte eile agus chláirich mi an thoiseach gotá ar son an cuasa rianach gníomhachais agus ra mi sin ar son dá bbliana rit mi agus isté sin gluais mi ganna chuairsa céim. Agus isté sol mór cha mi op ar son an PGDE dhéanamh agus nuair sin thoisich me bheitthe na an chiad. Agus nach mac de háí. Tíach. Mus léim sin ar gan na scoiltin agus fed an roid chias mar sin ar. Jamie join na hart scolan nu a bheith hín géirí suas san an film, ar mór an Gaelic dúút in nuair sin nó chuspairean. Charánúair sin get a bheit sin bheit muintear na Gaelic úla is an nún taith agus a bheit sin an clásichan techneol is mar sin pleir. Get a bheit sin cálaigh chuideach a hicas gan an Gaelic teacher. Sin thu chuspairean a bheit ar Gaelic se economist dachi science. Char mór an Harit mi go ddíach sin a chain hicas gus Gaelic sanna chiad agus an darna bliana a bhain. Chur a cáán seachaidir sin ítear. Go má choch risúige go bhacin í níos cúteach go cin ach ha má go bhfuil píiseach ar tíine ar sin. Go dear a hain. Ha tòrr dhéana fast. Dé me join uhéin agus chiad. Cá sin de háisiú dé slia sé iad na Bun-sgoile as sa bhfuil na sár jólas a tí stíiste, so caró. Son me bbliana fróhí bhami anna Bun-sgoil a Haracal sios tú vin gerastan. Bhami an nuair sin as far an de háisiich mi son bliana ag Bun-sgoil a chias clasa cóig sa sios seach. Is bheit mi an hen bliana. Huair mi an uair sin opair an Bun-sgoil a phluich gur sin an náis an scóla ach chat a bhar sin nach collegiaach seach nach rá bheit úneach nach ráirtín gan scóils mar sin chain na Harbhan sios so chaim me hilacail amach agus bheit mi nuair sin ar sin an bliana sin bheit mi caranje bheit mi dúach etar scoiltin bheit mi an céirte for scoiltin ciú a bhór chuit tuamh na bearla fi mi rá
Bun-sgoil Ghàidhlig Bun-sgoil Ghàidhlig agus Nochdadh fa mí na hin bléiseachgain agus bhatainn sa phloch san heachgain. Fé mé go Agus sin go maith duibh. bha ag gnám bha ag gnám go háirit na a bheith idir scoiltins fé na difer ruútan. Agus cuideach go túh na bearlah a ferachgain nach é deibh ruút a bheith mí géirí ach ag go cheann haall úsach mí an thuamhas le bhí gopur in na difer scoiltin. Ba buanach go nán. Ó bhe get a bhain siúil diribh ag gaman an úsach mí an thuamhas le bhí gopur le difer dúine agus inolalas a thuair mí goharit fó an teacher ar an clás ach man Nochdadh fe sin na féinar ar chomááil agus inolalas a bhéiche bheit idirach choúach for sóirite. So hachar mé í tór dúine sa bbliana sin agus inolalas a thug mí ha acham háast. Prísel. Ha. In nuair sin thuair mí opar an Bun-sgoil Phort Rìgh agus tá sin a bhí mar gachaí ar seán choras cuaite bliana se. Thuú gachi mathe, thuú gachi gan Eilean son chiaisg. Thuair. Is tá mé a bhí chófórsnach na cothroman agus ionnsachaidh sin éin. Haris na scoiltin ar fat, Haris na blianachan agus cha bhí ar a lé sin a cholanna ag féimi mé rá, bud a bheith galig agus na dúine gabh páist san slí sin colrim. Cho inseach Lynsey, neiste na a thuú gachi agus go pustrí as sa scola sin sé scoilbearla le init galig, a bheit go má mód agus go sadbhachil le chas an hain, agus nuair sin hasisineiste as an tucalach álainn bhnia blá an na Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh. Agus sé scóil fallé a hain, scóil Gaelic fallé a hain. Ís go be mi join a tucal canan agus a jiffer ha féidircin mar neach-teagaisg go thuh a bhí an scóilbearla le init Gaelic agus a bhí gluasa go scóil Gaelic a bhain. Cimar a ha sin guh tain mar neach-teagaisg agus go deire a thuh a bhí tar seachad canan. Well, has ni a bhí san scóú ó 2008 agus has sin mar há a féichcin buanach gan thuh a bhí an áineach Gaelic gosáirite. Haneal mí gra ítar go lei sidibh agus has na strí gach lá a thuh a bhí tucal canan agus a bhí torstir a thula duine Gaelic a bhríon na scolarin. Ach hiú na buanach gan hiú an chlán na cluiche ina Gaelic, hiú at bríon tuh muoin na clásichan i can is a scóíile na a bheit seachat ar an doras sé beorla bheit a chclachaigh, agus hiú sin bicar bhíc i tían. A chaine le le hahart díireach Haris ina bliana scóla, sa mis minach go bhfuil le diribh sin na bhínecha ga daine sa chóirsnach na a hat óhfuil hat uair an ina bríon bearla bhfuil bí a bríon bearla sin an canan hachgus an dachaí ach bicar bhíh hiú é i tían agus séidirach ruút chomá na scolar an éichcin na a hat láhéin i bríon Gaelic ri chéile. Hat a tuig Gaelic. Chaine cá an chochre séidirach chósnóc agus lisachit is dé bicin bblianaich in a bharach bíanas láteras na strés a háast. Cho inseach ag sam dó lecht haine mór an chochris, le a chuníos tú chuna seach go nóra nó hat a ri amachchas an tála díineach nach go bedí hain agus sé Gaelic ha ach go gnáteach chan leach go fiúste go dhéanamh ha díach a díú uchge. Go háit na a na héitstú na scolar in ar fat gur é clán asúnas Gaelic san dachaí agus mar sin sealcha si a bhechail sa há nar ha i de tu Gaelic i bhríon. Go déire, as sa mis mí gur é feed goéisinpla a hain as a
choirslach go hacah an brein scóil tú bh mu scóil chu teichil sa thula duine gan na Gaelic. Bocaigh a sinna cria na hausa déanamh, Haneiste ag chicas lé na nuoihice na túteach an bice. Cimar a na cyfiad a hacah, han scóil go má mór, ha si bheit a bhí go má sadhacha le thuh bhí tálaigh adam an scólad. Well ha fichit sa naig ac in your class a hún in bliana seo. Wow. Étar dá chlas so a class a hún sa ga loch cruisk agus class hún sa ga loch mór agus ha fichit sa naig húla réir ar class a hún. Arif go má mór go má falling. Agus a bheit sin haar da chlas. How cearst. Ha. Yeah. So ís go bíoin a boca a ha sin a ha torscaibh nu a hicat tar sin is starseich. Cymar ha Jenny Keenteach go bhfuil fé mi go bhfuil le go má darh or mar a thuústú hín cha bhí Gaelic ach go ulasté. Cymar ha Jenna inlach gan naked a ha sadhacha. Cas na brin Gaelic fat na síte étar ina bhích ha call ruúa ha sin a modla Gaelic ruúa fat na húne. Scavisne get a hengach an chléinnítear mar a he clown tic sin hat ra bí sin mínecha gaibh an an dóin eile tro Eilean le ar láhan i le bhí sealting gaibh mar in níad. Mis man a gnú suíochaich sé a chuna suíocha écéin far nach chrotuk se léanamh déhadul nó ma bhat tre chéile in an dóis sa bí. Moch go dú sé Gaelic a hacah. Moch go dú Gaelic a hacin agus córic gach lá ha sin idirach a córic ruúa fat na títe. Ina bhach san bí has dééis a glas córain ha sin choúach ar bhain hiíoch lán go bhfuil sin na bríon ri chéile agus hat a tócail cána na sin ha sin na cluich loa bríon ruúa cluich geman an loa agus literas léveig scríveig chuúlaá. Lynsey, in éisi go bicin a bharach go sin mi join clas a hún agus hair brún ar modlich canan agus clúich agus go bhfuilú dealabhachaigh smínachaigh canan nach le a tu sin na difragáin. Hat sin ule mar príomh inlach gan a ha sin clácha gan an fáil an buki. In éisi go bicin a bharach miún sin agus mar a hana clásiich in acu bhar a héite goach. Ha well mar a thuairs mí hat dá chlasacin clas a hún sa ga lochmór agus chorisc agus an blianana a cha seachat ha uan an clas a hún ar a bhíacins clas a ga ach well ha gopricha goan an ha clas hún sa ga agat seach go bfuil clas a ga uan an a cúteacha clas a hún a thuh canan agus go le a gúsacha bo clas a ga mar hat a géisteach agus canan agus ríist tro cliche ma ha bicin a bharach canan ag clas a ga hat a bríon ruúa ri clas a hún an a Gaelic saidirach si luach war a bhan so gab sin an chom sinna dhéana bhríist ach féimi mé rá go bhfuil sin dorás a gún si clas a hún agus clas a ga fe sin i ferach géin is dé lín COVID nach ro na buach sin búlach choláir agus go féim sin arás a thuúh deach clasicin stéite ag níide. I bharach gur sin heisina tuairtesta únsacha tro cliche agus go bhfuil clas a hún go bhínas choliche rí scoláirich as san dói a ha ar i rianach cha cínteach agus mar sin sinna uver éile chu sin hesin dorás go clas a hún agus clas a ga. Sin luach éon intineachs a mé swinine ha cuteach a bhí mácha léad practis mar sin fa a bhfuú chuú a ginn céal ha sin fiochéine a cha sin fás agus a géúsachaich bh dé goprich, dé nachta goprich, dé had a bhís, dé nachta had a bhís. Agus ha intineach bar a ha sí sé seo éichcéin a fás ach máchail nach cúsin Ceirsch go meas a bhhealah stocha. Jimmy Join clúich, ha gluas it mór acin gnáisianta a dhéanans ma ha tu bhí na Gaelic nó bearla. Ís go me Join clúich ans na trá ían. Mar a híime sé ha sé gluas it uach mór a hain fá clásich in gomas stéiste,
clown si ag bort, le cahid, agus go bhfuil an áineoch go túd é ahadacha chu go hén imime ar scoláirich agus go bhfuil in as choíirí sin. In ní déolalas a hacatín ar seo. Well, mar a thuairstú sé athracha go má mód a hán gása bhfuil thula duineacin agus hanééis nach mé gúntacha le úntacha tá cluiche haidir a choúach for sa thulaáil a léhasú ha mé dola se thulaáil a ha mé ar léveh tro léveh professionanta. So ha sin ar táiseach ag bicar bhéic sin a ha mé ferach cin an dráasta go bhfuil ar gluasat sa mé ferach cin go bhfuil car an luas gal de fiochan tostorne bhí gíanamh bican an cafac agus hanéil sin buach déisiil ar a hon, ha sin ar fiochan bicar bhéic ruúta na chur dóid agus ha sin ar cuasa chéna dhéanamh ha mé ar éisteach grí garis Katie an scoléite agus na ruútan luach war a heic séí ra mé jo únsachaid cluiche ha mé ar chéala ar scoiltinéile chuideach tuh na gaach san féice mar a hat dulghaibh agus ha mé hín agus a Martin in an Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh i fiachain deach Jefffer ruútan i dhéanamh gach seachgain gach mías go fiach sin ruútagan mar a haicóper. Sa mé minach go sin cutramach go bhfuil sin mar a thuairstú i fiachain idir na cnuasach a géir na hacóper na chéile cóper agus cuiteach go bhfuil sin is munacha dtí ha fricarach ar san na scoil a cin hín. Nu ruúta na léveig haig léhá ach a thuh taiich is na clásichan acin a chaneil sin acin agus uan an ha ferachcin go le car an do dhéanta na Jamie Join dulich. Ba dul gaiineh mí oin tucail canan. Or sinna ruúta smá chiime sé gan jamar se ite is na clásicin chu tríic sa bhahar go bhí cin blianana ige. Jamie Join tucail canan an buca go ha sin far an bhahar go bhí go inmhah gúpáist agus déiste. Niste ha clown chanéis nach le gunríon a sin stocha caran rá arsing ach go bhfuil barach tuig ag clown géine cúine. Cimar a ha cúmal an cút canan ruúe gus an bíon ún iad buciaachcha a bhil sin deadmh goh. Well si deireh ruút ar bhfuil mí trí na me cheann sé cimar a haid léana an áchar seo agus go bí chlán na tucail canan na ganú nám me hat a tuig na gníomhanachcha me ha roin nas farsingachcha ar na hat a déanamh agus ha mé do lei sin ha mé do le go féim barach roin i bhí ag na scolaran a thuúh na hat a déanamh goharit se thuúh cluiche ach nuair a hausa latéin a sa chlas chan nuring ut a bhí leis se thula buan a bhí tors taiichrua chair sin a bhí rá ascar an cluicheacha na smáa ar san go bí cholúach versus ring a bhí acha ganú nám cimar asúnas an inmhah an nún inmhah le gáach as a chlas cimar a hat le chocail an canan sin mar heil canan achgus an dachaí mar heil gáach achgus an dachaí agus ha mé strí lei sin ha mé sinna den jerehrút go bhfuil mí strí. Puin gin gomaintíneach acha a sin Lynsey agus a mis smúneach well sé gluúsit car úr a hain gúine well san dúich ar fat ach go sáirite ar son Foghlam dá chaanach nó Foghlam buki ha mis smúneach bí go intíneach a féich cin mar a ha seo a fás nó a gaharach ag stocha stocha go é chom raimsa hí a hain gotain a bhí dul an sás le project a sin. Go imbre gur cruúasach na bhatáie agus go dearad ha acha í sin dhéanamh ar cuasa stréip agus éisam go nó hín an sás le úsacha professionanta ha sin. Dé chuú hínas a mollich tú lihéid ar son títe den éile. Bháin go dearad sin amas bhóa íirtas ar san cuasa stréipi dhéanamh gon buing go an thoiseach na scílan gramar agus canan a go léasacha sin hiadrút a bheit mé gama sér. I bharach gur sin bheit mír son gobíh barach tuseacham ar eachtarí Foghlam tra bhíonna gáach agus mu a chananas agus bucaich
agus ha mé cínteach sé na bheit mé gamas thar ceann chúis ar fat cemar a buing ó duine na bear san dríach gacham mar teacher Bun-sgoil. Agus Leis a chéan. léasa chéan. A bhí léisaigh. Féimi go seo go má dadmh gotá sé mamí hunnet ha díos chlanne álainechad agus gopur lán hí se cuiteach agus astra a bhí siúil a gopur. Cimid a reinún gnách a bhí a cumol láhan uachgad a thulaáil. Wel, fé mé ra goró sin cho diribh. Get a chóirtarúm gomór a bhí déanamh chuúrse go dúir mé ionte nach ché bríomhar a bheit mé ferach an trícht droúlach agus ag an ópar an leip agus feidir a chu diribh agus stocha cús a camanan, Fa mé gopur láúne mar a thuúrstú le dachaí agus teach agus an cuasa ag íre meisteach fa mé carantol fua. A mu is smúneach ag nach roi dal fua a chu sealtain taachbach. Stocha. Ra raimí a chuir haidin an thuas cnuasacha ar a chuúrse agus sé úrú a thug mí sé na a raimí cnuasacha ar an tlíach am héine thuh gaig. Fé mé méatecha goromí ferach an go má próseal na bhamí ar cholannaigh gurcha seo na me gar a chanan chaneal galach acinn san dacha ítear. Agus a mí smúine go bhfuil glích erst. Ha mí hés de héin van ún ginalach a bheit a hánig isteach go Foghlam agus ina chiad Thidsearan Gaelic a hánig amacha Foghlam Gaelic agus a mí smúine go gosáiriste léitú hín gún Gaelic is stay a bhí gal céim agus a déna céim le údam agus nuair sin dul airt go chiaadaigisg agus a bhí sadafachil ana tòrr dóin. Go bethgad a bhí go máteil, agus go bhfuil a mí smíine héistecha go raibh rút nach chuil sin déanamh trí go leor. Mar luchtíigisc stocha mar bodaní nach chuil sin déanamh go leor as na rúta na cholaní sin agus na céman na mór a háisiine a gáil. Ha mé dó láat. Ha mé dó láat. Ha mí smunacha go sin an pí dora a bhí is smúnecha ar chumás a hair í dhéanamh agus gur bhfuúir airtas í dhéanamh go bhfuil mí dealasach na mópar agus géad ar léasacha san bíéiccin na megríoach agus ha mí smunnach go dúg stréip go an chom dearabheith go bhfuil mí díchalach agus go bhfuil mí cur féman na scóla agus na scólaran ag cria gach níamh a mí teanamh. Diribh sin átecha gotá. A mí smúine go é níine sin há dadmh gon dúile a bhí gaiteach sin. Ach há sin nuach má bhí cnuasachas mar a hachas a chaan an éile reflection le déanamh coitarrá sem meárachaich. Ach há sin de coir san ruúta na sin ar son lésachaich, ar san udasbhíon ar san leic sin, a cha mé smúine go beáirún ule a bhí cúteach cears go máchail átechaich raimimi léimán lei seo. Raimimi arstas, chealmí taachbach, agus nach chuil go leorge sin ann, so stoch go sin a bhéidir muise bhna choirigh lecht san dú sé bhí a bhí máchail ar na ruútan na sadhachasan a had a bhí acham chané ddíireach a bhí coir ar san leisaí an cúteach. Díireach. Heis na dúna opair chocútramach na chéal. Ha, agus cha bécan opair agus go dearad ha strí ann bh an go háis le difer suachéan an na sculptin an cáirsnachcin, agus go dearad le mar a thu go héine mar gur cúnantain lisacid agus uan an cúnan take le cóirle a chan lisacid far an bíú. Ha sin ule tars buí orne agus go bechorginne bhí mácha le an taachbach go ha sin je sealtain sa tí tré. So, íntineach, cáda cho íntineach. Neiste, bechorginn críoch go mí arsnach hín sa seo fat lá a brín dú tainlan agus sin ar trí láhe nach chuúteachad a brín sa cruúach gur ruúta ar bheitthe hín. Ach son a chádig seo ar atjas bevór bevallen clíntim join darút fuet. sé mian a hacket ar son Foghlam Gaelic as an náirteach.
Ma graag apper céist sé nach buing út a chuir ar a liste seo. Well, sé le dúnsacha canan san bí haar a clachgaigh mar a bhríonn sin trobócaigh tóir gluasit leir láhan, sealtain dealaán, a sealtain has na gra an áte bhí it a hengachaigh agus i léim te michael a chlas mar amatan. Nuair a ha inmhah éile sa chlas, haug an clachgaigh ar son choraman lábharst. Agus nuút de babhaiste bhíacin a bheit choúach mar túh na galach sé neach teich canan ans na clasichan agus ha an teacher san neach teich go modla canan dóin lábharst agus i gúsachaigh don chláin. Agus mar a thuairs mí henneil cáán choúach far san sealting aibh go bhfuil luach san canan. Chan an díadach a bhí géisteach ach Bhí cóir chuteach. ach na scílan éile suing de hocail bh bhí géisteach i dúine córaigh. Buin bice, stáre, gnas an caint, briarachas. Caú ma féink ma bhíon sé gorá an léit ann i ríist. Joing Gorá léit ann ríis gorá inmhah sa chlás cóirút ar an canan a bhain, neach taich canan. sé gluasit go má imimeí fémal a bhíh sin as a thula cláscála. I bhfuil smúine go bh agus heise me sin dul reis go cóirigh ach bhfuil smúine go bh sin ceir go imimeí cén thuas na scála as na hartscáiltin nó in ddíireach le as na iad an buí sin an na clasa hún ja. Á mis minna chuig tronscoir fat fiús nárscoil. Geharit ha mí cínteach na roiach go tóisechaig sé cí a buí cean hías na scóla ach a bhí cearscoúach far cean thuas na scóla. Agus cúteach tro an artscoil. Ja, ha me se do lecht. Chainse fiús me bheit mar stádas de gúne ach mar init stocha fer an rá trénig die úting áte fer an beg trénig die úting son luch teich canan skultjen son na dúcher fad. Geharet je mis mé ché gan an baltjen. Lis ik fer nach heel koirs noch dún an cho bihente fad a bfuil galig a bhríin. sé Dúach mííon a bhí ann Dúach bhí choma agus dhéananig jeffer mór. Ja, sin gadas sáirichte stocha ha dhí ar nule. Pingers an knuasach stocha pingers an reimsach. Fuin géile ransaí. Chanil stat ar na puingen reimsaí. A mis smuinnig bheit go má fémal as chanárása neachtíchas na galig a bheith go dul nuí sin. Ok, an darna fingers an clíocha chuidir gráichen sé dé cále a hacatsa son neachtíchas go ha úd san dríoch nó chuide ginne hat ar tíon ganna bliana frábhíachcha. So ha úd amachcha úsachaich mú ulam galig agus tíchas agus an sa chlas. Dé cále a hacat. Béker vík. Na bí riamh ferachcin na cheú tena go leor na tríach há déanamh an thuamhas há duna oppercútramach. Bí próseal a léasachaig nó aharichaig san bí a bí déanamh na tuchas nó in na Foghlam agus mar a thuairs mí se opar chá cútramach luach far a hasisna déanamh goharat se géad a búnscoile. Na a hair aharicha dhéanamh glúisiart agus fiochrúta ganíile. Cúmárst i bríon gála cruúa, dhéobh sibh tré, hícat a ráirt agus caiinecheh go bhfuil cóirs nach hítar an gála an déisial ar san chutechaig agus nibí ferachcin go bhfuú látain. Ó Lynsey, apper fachlin glíic. A mis rinne go é dúcháirla go ríad a bheit sin. Bécar vík, cumadó. Bécar vík. Chuniring ut stúneach sa chlas. Agus stochan im cean bliana na ga go bí neach taichcáilrút a modlaigh canan ach bécar vík an táiseach. Mór an tein Lynsey ha carta dúm go mód a bhí si seo cáú dú a bríimiú an gnáichen Foghlam galig sin fad an de háisiigh sinne mar caritin agus mar cóbrichin agus chuig a fista ha
Rá tain nó rámsa é cúteach a cumál le dul an Foghlam Gaeilge. Ha a bhí nach hlach go an dúhí bríúcht. 100 míle tain. Ma haing I dtíiste Lynsey. Cúteach ma haing mhór de ghiain mach Jeremid bhó Telt Media a ha gearrig, taich agus stúrich fóte nach a thurscá tro Sreath a dhá fad. Ha sin a bhí géisiochí ceol bhó skippe BA Gaeilge is ceol tradiisianta ag sulmar Ostaig. Agus cúteach taing don túlmhór agus cáirlinn na Gaeltach a haar múnechaigh a chuidir cúl atas. Jin cínteach a leinsibh go be cáit an feise bhir pod chrúlaí agus cúthúcin beachgan mún Prògram seo eins na mian an socialte. Taing go dtíist ar son éisteachtaí atas.